Ate May. Ito na, main. Nandun ka lang na. Tapos si Ninong Carnal. Okay na, Tini. Okay na? Ha? Okay na. Okay. 1, 2, 3, go. Okay na? Happy birthday. Dahil dala 30 minutes pa bago mag-alas 12. May. Okay. Happy Birthday, May Kasi May. tanggalin mo na. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, May May. Happy Thank you! Ay, hirap lang yan. Happy birthday, May. Hirap lang yan, hirap lang. Iniram na namin. Pinalaban lang sa James yan eh. For rent lang yan, for rent. Pinalaban nga lang sa James. Thank you! Hirap na hirap ako magkaskas yun sa James. Ang dumihan. Taktaman, laki niyan, Maya. Oh, wish na, wish na. Oh. Thank you! Yay, Ate Ilaw. Happy birthday, Thank you, May. ate! Papasokan na sila, Justin. Atin. Ayan na! Thank you, Kuya! Thank you, Ate Tin! Piggy, thank you! Ate Jamie, thank you! Kuya Dong, Ate May, thank you! Paano mauwi yan? Bibila mo ng ticket yan. Bad news yun. Hindi mo siya mauwi. I-pick upin na ng customer bukas yan. Hiniram na pang picture lang yan. Taktin, Pinalaban laki. lang yan. Ingatan mo. Just Lalaki. tomorrow, I need to give back tomorrow. Happy birthday, man. Kuya, Subukan mo. Tsaka ito. Teka ha. Subukan mo lang. iiyak na siya eh! Nice, Mai. Gustuhan mo, Mai? Buti na nakasahod ako today. Thank you! Buti na nakasahod ako maski pa paano. Kaya pinilit ko talaga yung boss ko dyan, Mai. Malaki. Glory to Vince. Okay. Bye-bye naman.